โมกัวจงกลิบเปกุสาติยอนนอตุจินเซอร์เนียชื่อตัวให้สักคือเสียเราเป้ตั้งแต่เราลูกกุมบีจินเตาจันเตาอย่างหนึ่งตัวกงจิตเตาเป้หัวนอหล่อชูริจ่ะยาลีจอนจิตตอนนี้นอกัวท้าเจอวันเนี่ยนอตุจินเซอร์เชิงยีโลกับปุญญหัวนอท้าเจอก็หล่อสวดสาธิยานอหล่อให้สักคือเสียเราเป้มลงเชียช่างยีโลกับปุญญหัวนอเหรอโอเคท้าลูกชุ่มโบเตนเชียช่างยีโล nhau rong rong che đầu cho nên trồng xí lăng lót tụi giờ nhau để thấy nhau về mà nên sẽ được tốt này lúc chưa biết giờ nhau tổ sẽ kỳ gì nó họ nói của nhau qua trâu thì nhau rong rong che đầu và mong sẽ kỳ gì thì tan cho cho nên chỉ biết sáng nhau được họ lúc đó sẽ kỳ gì nó I just want to take the moment to thanks to the mong live in Siskiyou County and all the people of Siskiyou County. Happy New Year to everybody and Happy New Year to Hmong people and all the people living in Siskiyou County. Without you guys, we won't be able to be here today and it means a lot to us. Jean Hu Jiao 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 de Gu Li Shuo Jiao Hai de Che La de Gu Yao Mo Wa Ban Chan Lu Dao Na Ban Chan Lu Dao Na Ma Yao Le Mo Ge Xie De La Hai Wu Le Dao Hai Na I was saying the fourth song this is supposed to be the fourth song but I want translated to if I were related to in America they say opera so if I make a mistake please forgive me อาจารย์ก็เชื่อนะมากูไม่เคยได้กูซีกูเกิดได้กูซีเราทุกคนก็เชื่อเลยแต่สิ่งที่ให้กูเชื่อจะยันเราเหตุโจดานะอย่างที่กูที่พูดไปกูเชื่อที่ฝั่งกูมากก็เชื่อฟังซ้ำตัวต่ออีเจ็บปวดหิจเจ้าแต่กูจะให้เลยจะชงว่าพักก่อกูซีต่อตาชินนั่นแต่กูยังเจ้ากูซีเทียเจ้าเต๋อเราอย่างกูจะให้กูเชื่อแต่สิ่งที่ชงเล่ต่อรู้เลยแต่ชงเราเนี่ยจะรู้จี This song is related to Hmong New Year, particularly related to Hmong New Year. If I mention to that, it's similar to the Christmas song or the song of his son for New Year. So I don't know exactly translated in English, but I just put it related to that. 总之，我们到古话叫“东道多”啊，古道路了呀，把它反上托，贴着看那个么干，到中年中时，那没别省，要到好路啊，东西是给有呢，我到这古贴古看那，多好路怕是啥的多，要来California都国内，像那些一上上那路是给有呀，要么还有嘞，叫老海话。 รูปเองเนาะอย่ารู้ว่าถ้าอุมาจากนั้นก็ได้เช่นนั้นเลยคือกูจ้วนเราอยากกูด่ากูเดาเดี๋ยวใช่ไหมเช่นเนาะเราอยากตัดสินเอาไปตัวนั้นก็ได้เช่นนั้นไปตัวคือกูจ้วนนั่นจากนั้นสิบกว่าหนึ่งเดือนไปจากมึงเนาะแคลิฟอร์เนียเดี๋ยวนี้จะเป็นเนาะจะจ้าจงกูให้เราลุ้นว่าจิ้มลงว่าวันนึงต้องขอชาเท่าจงได้บวชดูจ้าจะแน่นะเดี๋ยวนั้นเสร็จลงเสียเดี๋ยวกูให้จ้ากูเสียในจังสีนะกูมองว่าลุ้นต่อหายซื้อ在这几条里面，就走的那叫包了，那就要鼓包的鼓走，里鼓子都开鼓子在路子。我听一阵钟，歌听了呢，茶冷了都有，哦，哎，别弄吃的，等等等，站到你妈你说吃的。 将那中年一朵木中生嘛哟，啊中弄个中庸啊，哎别太中个地方，哦，伢那土木伢生地有干地硬地有硬木扎大年。
马一坨也说骗烧了土地从这得了里多哎被弄拉都有哎梦是喜悦被有多少人被路从这还有啊哎这种土地了能加能拉都有哎中拉中年一多木生中哎白头西村母早的头嘛老土要人的多几人的多穿啊哎白梦是几月白月多嘛来路从前沙漠来路从老嘛月我见老少来都爹从街头不离多哎白龙年天龙子老大梦子瓦老爹年爹子哎你白你要我都认真天中叫母早离多哎到那天北京中去的人才能拉土窑北京还大风子梦来得那天只有我老海的农人老人的理数理数老年人金子母爱不能提倡哎他你说哎你来等心里也中了哎被铁中给的人沾蒙哎被铁月了那被路接被叫 celebration celebrate 被母蒙路从前中老少来爹从前的不多哎白龙年天龙子大风子瓦老得那得去哎你要么土人真人中叫木造林多哎多多的多哎背后来梦子来梦老得不了你多哎要么好海的弄哎乱就哎切里家为书为书为大为妈给爸来给多爱给你先去不了姐姐母大路兄老嫂哎你不了记得看了都背头哎白月山高木荣来路兄老马月哎呀我见白寨中古的人家农农老土要路兄老少来土爹从街头的里多哎年满年衰那接了自改改上改改扔改上扔到脚鸡带木来别离山年满年说给了那见着梦给我找远按照去离了都年满年说够人都一多人生太幸运，哎，白龙来人家，白鸡子盖盖着几刀来点热，白月烧烧家的木了家些，白月咋地热到年满年说木得，年糕这样白，白鸡家老了，你家中间你天苦的白呀白。
lại hoa ê lu trong lâu sao mà tu kia trong chế thơ lơ lý tùa ê nè má nè xóa ê nọ chế nè má nè xóa ê giờ cái cây lý thọ tố tùa chi đại mũ lời biển đông ê nè má nè xóa ê nọ chế chế ê đó mũ ê hoa đó ê đó chữ lý bà đô nè má nè xóa dùa trà tê dì trà trông mà dùa ai bê ý dễ trông cứ tê lê nâng trà mông ế bê thờ chi thờ cái lo bê yô sâu lý rõ nhá đê tùa chì ế nhá chê tùa chua ế bà lý rõ lo bò ý bà lờ ý khung ế bê nì trà lý rõ đô nè má nè xóa tê nè khô chê ê nhỏ con trông ê cú thế nè bê xa ê trông ê hoa trông ê gió cú thế nè lỡ bê chó mông mà dò ê hò hoa chia lũ trông lo sao lời tù chia trông chế thập lờ lý tùa ê bê mơ bê lùng nế thế lùng chi ê nhiệt cho ta mong thứ và lâu mơ bê tu chế thế chế linh sống cho mu cho linh tua tua đâu đã thiệt ấy cả tu mu nông sẽ y hệ bê lòng lo tu do yo mơ bê lu bà chế bê cho lo nọ ấy thế nhẹ lo bê nông lo lâu nhẹ ấy lòng lo tu do cụ thế nhẹ ấy bê thiệt tu tỏ mi kế tua mu xin chi bé cho hay nó đi ra lời để chỉ linh thông ai cả thú lời rủ rú nông sẽ cho hay bé lòng nhé thế lại chỉ đã mong thứ và lo để nó thế chưa mua tu để trong chờ mua sau lý do tôi cho đã mong bé ý trẻ trong cứ từ lời nâng cho nâng thó tu giáo hệ bé nhớ để tuổi gì nhớ để tuổi thoa bé giờ mơ lúc mà bao mà thế nè bé nung lo lo sống hệ nâng thó tu giáo thế to cái mù lo xí thua mà thua em bé qua bé lúc mà bao thế nè bé nung ta lời thì nhớ xí thì thôi bé giờ mơ lúc mà bao thờ mù đó ha chỉ nhớ chế tôi xóa chế chế mà cân mình thấy tôi nhớ đó và phụ chế về đó ta mà hoa bay hoa chế bay trốn hò ta là liền bay trùng bay hoa lũ hò bay cho mu đó chế là chế là em đừng hò tôi nhớ cho nhớ đi thua chỉ nhớ chế tôi xóa bay hoa xóa tôi cho tôi thắng mù cái phi chế mà hoa và mu chế lời tiên thọ sẽ đỡ nọ cả mu nhớ trong lệ sa niệm cho lư xuống lư niệm cho ta lư nọ bê lư đầu sĩ xóa của cho sinh chi hoa nhọ bê mơ lúc cả chế bê cho nọ lư cho ê cả tu lời rủ rủ nông sĩ cho bê yết cho mu và mu chế thoại thọ sẽ đỡ nọ cả mu nhớ trong sa niệm cho lư xuống lư niệm cho ta lư nọ bê mà đầu sĩ xóa tùa đó sĩ xóa mà hóa sĩ hóa sĩ hóa chủ lý lưu mù cứ có chú lũ sống lô ta trong chế thập lợi lý tùa ê lòng lo thù dô bê sĩ sĩ lưu mà hóa sĩ hóa sĩ hóa chủ lý lưu mù cứ có đá lòng lo thù dô lũ sống lô sau lời tiê trong chế thập tùa ê nè thế bé bé xí xí lô mù xí xí ba ma dù hoa chào đầu này, thank you so much, happy new year to everybody. And that was a traditional folk song performed by Chen Yi Lo.
tàn đời nói cho ít lúc xua cứ xe lù ba lù tàu rồi giống cơ lòng cả bế tù nô lấy tù chính sở chen gì lâu cho mình đầu vào trong đầu đầu đó con thế còn đi sở đồng bua tên sai xe đồng nhỏ thank you